Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Conas tánn tú? Ah, tá mé go maith. Cad is ainm duit? Dudley is ainm dom. An bhfuil deartháir nó deirfiúr agat? Tá beirt deartháireacha agam ach níl aon deirfiúracha agam. Alex agus Matthew is ainm dóibh. Agus cad a dhéanann do dhaid agus do mham? Mo mháthair, tá sí ina bean an tí agus m'athair, tá sé ina fhear gnó. An maith leat an scoil seo? Tá sé ceart go leor, is dócha. Táim i gcomhalta cónaithe agus. Bhí a lán le déanamh againn anseo, spórt, dráma, ceol agus a lán rudaí eile. Ní maith liom na rialacha go léir. Tá a lán rialacha sa choláiste seo, rialacha amaideacha. Tá orainn, mar shampla, an gúna seo a chaitheamh agus dul go dtí an tséipéal gach maidin. Caithfidh mé a rá, táim bréan de na rialacha sin go léir. Cá raibh tú ar do laethanta saoire an bhliain seo caite? Chuaigh mé le mo mhuintir go dtí California. Bhí turas fada againn. Ó Bhaile Átha Cliath go dtí Nua Eabhrac, tógann an eitilt sé uair a chloig agus tógann an turas ó Nua Eabhrac go dtí California sé uair a chloig eile. Chuaigh muid ar cuairt go dtí cairde dúinn atá ina gcónaí ar an gcósta. Caithfidh mé a rá go raibh gach rud a chonaic mé go hálainn ar fad. B'iad an chéad uair domsa i California agus thaitin na daoine go háirithe liom, cairdiúil, oscailte, daoine lán le spleodar. Chonaic mé Hollywood agus Las Vegas freisin. Ba mhaith liom dul ann arís am éigin eile. Cad iad na hábhair a dhéanann tú? Déanaim Mata, Béarla, Gaeilge, Bitheolaíocht, Ceimic, Eolaíocht Talmhaíochta, an Fhraincis agus an Stair. Agus cad é an t-ábhar is fearr leat agus cén fáth? Is fearr liom Mata agus is breá liom Stair freisin. Tá an Mata go héasca agus tá na múinteoirí ar fheabhas. Is breá liom stair, mar a dúirt mé cheana, mar faighim go hábhar an-suimiúil é agus caithfidh mé a rá go bhfuil múinteoir staire ní amháin go han-suimiúil ach spreagúil freisin. Agus cad a dhéanann tú mar caitheamh aimsire, Dudley? Is maith liom spórt a dhéanamh. Is aoibhinn liom cluichí foirne mar rugbaí agus haca. Taitníonn an taisteal go háirithe liom. Ba mhaith liom an domhan ar fad a fheiceáil lá éigin. Tá a fhios agam nach féidir a leithéid ach beidh mé ábalta triail a bhaint as ar aon nós. Is aoibhinn liom tamall a chaitheamh le mo chairde freisin. Is breá liom bheith ag pleidhcíocht agus comhrá leo. Cad ba mhaith leat a dhéanamh nuair a fhágann tú an scoil? Ba mhaith liom a bheith i mo thréidlia i ndáiríre. Caithfidh mé a rá, tá suim agam sna ainmhithe. Tá madra agam, déanta na fírinne tá 3 nó 4 madra againn sa bhaile. agus tá stábla le 2 capall agam freisin. Tá na capaill an-aosta anois ach is breá liom aire a thabhairt dóibh. Go raibh míle maith agat. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Conas tánn tú? Tá mé go maith. Maith fear. Agus cad is ainm duit? Jasper, Jasper is ainm dom. Cá bhfuil tú ar scoil? Tá mé ag freastal i gColáiste Choilm. Right, ceart go leor. An maith leat an scoil seo, Jasper? Is maith liom an Coláiste Choilm, a bheag nó a mhór. Tá rudaí anseo a thaitníonn liom agus rudaí eile nach dtaitníonn liom. Mar shampla, ní bíonn cead againn dul abhaile gach deireadh seachtain. mar bíonn rudaí ar siúl sa scoil. Ach sin ráite, tá a lán rudaí iontacha sa scoil seo freisin. An spórt, mar shampla, is breá liom an rugbaí agus tá mé ar fhoireann na scoile. Cá raibh tú ar do laethanta saoire anuraidh? Chuaigh mé go dtí deisceart na Fraince, baile beag in aice le Nice. Bhí mé ag fanacht le teaghlach Francach mar bhí mé ag iarraidh feabhas a chur ar mo chuid Fraincise. Ach diomailt aimsire a bhí ann mar bhí siadsan ag caint liom i mBéarla an t-am ar fad. Bhí díomá ar mo thuismitheoirí nuair a tháinig mé ar ais gan feabhas ar bith ar mo chuid Fraincise. Ach bhí an áit go hálainn, caithfidh mé a rá, agus na cailíní go háirithe. Cad iad na hábhair a dhéanann tú? Déanaim Mata, Mata Feidhmeach, Béarla, Bitheolaíocht, Stair agus Staidéar Foirgneoireachta. Agus cén t-ábhar is fearr leat? Is fearr liom Mata Feidhmeach mar ábhar. Cén fáth? Bíonn ár múinteoir, an tUasal Coldrick, díograiseach agus fuinniúil. Nuair a bhíonn mé ina rang bíonn fonn oibre orm i gcónaí. Ina theannta sin tá an-suim agamsa sa Mata féin. Jasper, cad a dhéanann tusa mar caitheamh aimsire? Is aoibhinn liom i gcoinnte siúl timpeall le mo chairde i mBaile Átha Cliath. Faraor, ní féidir é sin i rith na téarmaí, mar is scoil chónaithe é seo, mar is eol duit. Uaireanta, is breá liom dul síos go dtí an halla spóirt. An bhfaca tú an halla spóirt? Tá sé ar dheis agus tú ag teacht sa choláiste. Caithfidh mé a rá, is breá liom tamall a chaitheamh ar na meaisíní difriúla um thráthnóna nuair a bhím saor. Inis dom, Jasper, cad ba mhaith leat a dhéanamh tar éis na scoile? Ba mhaith liom a bheith i m'innealtóir lá éigin. Tá suim agamsa sa Mata agus san Fhisic. Ba mhaith liom a bheith ag obair san Fhrainc nó sa Ghearmáin mar tá mé lag go leor sna teangacha. Faigheann na teanga deacair a foghlaim. Mar sin beidh orm a bheith ag obair i lorg i dtír ina labhraítear an Béarla, in Astráil nó i Meiriceá nó in áiteanna mar iad. Go raibh míle maith agat. Right.